Deputadu Fretilin husu ministériu relevante atu pinta fila fali zebra cross iha kapitál Dili ne'ebé tinta lakon ona, tanba fó risku ba ema la'o ain sira. Tinta zebra cross sira iha estrada públiku sira iha kapitál Dili, maioria komesa lakon ona, maibé to'o agora parte kompetente seidauk pinta fila fali. Ho nune'e deputadu husi bankada Fretilin kontinua kestiona kona-ba asuntu ne'e, no husu ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi solusiona lalais kestaun ne'e, tanba bele fó risku ba kruzadór sira-nia vida. Terseiru, atu liga mós asuntu zebra cross sira ne'ebé monta iha Dili ne'e kuaze tinta sira-ne'e moos. Depois la iha sinais tráfiku ruma ne'ebé hatudu kuandu ema atu liu. Tanba bainhira kareta ruma para, motór sira-ne'e mai lansadu tebes. Entaun buka para atu ministériu kompetente sira atu tau atensaun ba asuntu ida-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten kestaun ne'e sei hato'o ba ministériu relevante hodi fó resposta detalladamente. Ha'u hanoin, señór Prezidente Parlamentu em exercício, asuntu sira ne'ebé ke ha'u bele resposta mak ha'u hato'o ona, ha'u sei envia ba kolega sira membru governu relevante sira atu fó resposta mais detalle ba distintus deputadus sira hotu ninia preokupasaun. Tuir observasaun GMN, zebra cross sira ne'ebé mak tinta hahú lakon ona mak hanesan iha Becora, Colmera, Balide, Comoro, Delta to'o iha Kampung Baru no fatin sira seluk. Simão Ximenes, Adriano Verdial, GMN.